Królik? Królik siedzi? Pokaż. O, królik siedzi, no. Królik. Ja. Królik się nic nie boi. Hej, królik. Gdzie tam idziesz? Gdzie tam idziesz, królik? Hej, tam nic nie ma. Hej, królik. Gdzie ten królik poszedł? Hej, królik. Królik, co tam szukasz szczęścia? O, uciekł. Uciekł królik. Uciekł, widziałeś? Uciekł. Gdzie on tam uciekł? Idź zobacz, gdzie on uciekł. Królik, gdzie jesteś? Hej, królik. Gdzie jest królik? Tam poszedł? Gdzie? Gdzie on poszedł? Królik. Gdzie jesteś? Hello? Hello, królik. Nie ma go? Nie ma? Królik, no. Chodź, zobaczymy, może tam poszedł do góry. Idź. Zobaczymy. O no! Gdzie on poszedł, ten królik? Where did you go? Gdzie on jest? No to wołaj go. Chodź, poszukamy. Może gdzie... O no, nie ma go. Nie ma, no. Otwieraj bramkę. No, otwieraj. No, mama już odciągnij do siebie. Up? No, mama nie bierze up.